Гелдик 1093-нчю гьадисге. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Анас асгьаб айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Салават салып туругъуз. Пайхаммар дегенде салават салыгъыз. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: лап да къызгъанч адам мени атымны эшитген заманда магъа салават салмайгъан адам дей. Шонча сыйлы Пайхаммарыбыз бар, Аллагьу Таала бизге рагьмат этип йиберген. Шону атын эсгерген заманда шогъар лап да, лап да азы биз шогъар баракалла билдирмеклигибиз салават салмакъ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бир-бир адамлар къозгъала къала. О къозгъалгъан булан бир зат да болмай. Бир эдеп йимик бола деп, но Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салават салыгъыз деген аслу. Амма къозгъалмакъ да яхшы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам атын эсгергенде гёргенсиз, бир адамлар тюшюп. Къозгъалмакъ яхшыдыр, но салават салмакъ артыкъдыр. Дагъы бу гьадисде айта: «رصوا صفوفكم». Къанча гьадислер бар, бары да шогъар байлавлу. Сиз бойларыгъызны, сафларыгъызны тюзетигиз деди. «وقاربوا بينها», ва сафларыгъызны тизген араларыгъызны ювукъ этигиз деди. «وحاذوا بالأعناق», инбашларыгъызны тенг этигиз деди. Гёресен чи, гьали бир тайпа адамлар, шуну кёп агьамият берип билемен. Аякъларын герме къарай. Неге гере аякъларын? Биз айтгъанлай, кёп адам ари де турма сюе бирев-биревден. Бу адам только башына бир яны гире ала, шу тюп янына аякъ тийме герек деп гелген. Шу адамгъа айтасан: «Аллагь рази болсун, сен Пайхаммар гьадисин гьайын этмей билесен. Ярты гьайын гьайын этме, полный гьайын этме къара». Полный гьайын затдыр. Инбашларын да тиге. Бу инбашларын гери къоюп болмай чы бу адам. Не эте дагъы бу адам? Аякъларын герип тура. А сени инбашларынгдан тенг болма герек аякъларынг. О адам арекге гетгенде, сен арекге барып турсанг, къайда барасан? Балики, 1 метр арида турады дагъы о аякъ. Шпагат. 1 метр ариге барса, 1 метр ариге барамысан? Шу оьзюню гюнагьы, оьзюню о такъсыры. Сен инбашларынгдан аякъларынг тенг болса, шу бары да ери тийген болуп, тюз боласан. Сен аякълары кёбюсю эс этсегиз, къырыйындан тайгъанда намазда да бар чы. Балакъланы яхшы, суннат, балакъланы салса да яхшы, о да нас тиймей, нажас тиймей. Сен Пайхаммарны суннатын юрютесен, бек разибиз, Аллагь рази болсун. Аякъларын тийдиресен, о да яхшы. Но сен къырыйынгдагъы адамгъа инбашын да тийдир дагъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура гьадисде, шо адам харап болуп къала. Англаймысыз? Йымышакъ кюйде къабул этигиз деди. Ону инбашын тийдирсе, аягъын теберип турма. Ону инбашын сагъа багъып тартып ювукъ эт. Англамайгъан адам буса, о вакъти сени борчунг сен оьзюнг тюзленмек. Сен оьзюнг тюзленмек. Къайсы якъгъа багъып къоясыз? Гьа? Онг якъдагъы адамгъа багъып ювукъ боламысан, сол якъдагъы адамгъа ювукъ боламысан? Имам шунда буса, тюз, арив вопрос. Гьали имам шунда чы. Сен гьали шу якъда токътагъан бусанг, онг якъгъа барып ювукъ боласан. Онг якъдагъы адамгъа. Дагъы сен о якъгъа барып къалсанг, бирден-бир айырасан, айрылагъан адамны дагъы да бир айырасан. Бу якъда токътагъан бусанг, сол якъгъа барып ювукъ боласан. Имамгъа ювукъ болагъан якъгъа ювукъ боласан. Гёрдюнгмю? Гьа, профессор болуп турасан. Тюз. Сорав. فوالذي نفسي بيده. Расулуллагь айтды сонг. Инбашларыгъызгъа тийдиригиз деп айтгъан сонг, мен ант этемен, къара, Пайхаммар алайгьиссалам айтып тура. Мен оьзюмню жаным, оьзюмню къолумдагъы Аллагьу Таала булан сизге ант этемен дей. Не затгъа ант эте, къарагъыз, Расулуллагь. Адам бош затгъа ант этмей чи, аз-маз затгъа. Шунча да шу зат агьамиятлы болма герек, Расулуллагь ант этмек учун. إني لأرى الشيطان يدخل من خلل الصف. Мен шайтанны гёремен, дей, аралыкъларыгъызгъа гире туруп, дей. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Ай, сиз гёрмейсиз, мен гёремен. Сен яшларынг арасында садик болсун, гиччи яшларынг бар. Масала, биз Расулуллагьны алдында яшларыбыз, умматыбыз. Неге биз, олар билегенлени алдында, билеген Расулуллагьны алдында яшлар йимик, биз зат да билмейген. Гиччи яшлар аталарыны алдында нечик бола? Сен яшларынг бар ерге итлени гире туруп гёрсенг, масала, шайтан тюгюл, итлер сен де, мен де гёреген зат. Шо итлени гёре туруп, яшларынгны шо ерде къоюп боламысан? Шо итлени къувалама айланасан тюгюлмю? Я сиз гёрмейсиз, яшларынгны тайдыражакъсан, яда итлени къувалажакъсан. Шо итден де яман шайтан, алайгьи лаънат. Мен шайтанны гёремен, дей. Шо шайтангъа кёмекчи болмагъыз, дей. Сени къардашынг, бусурман къардаш сени тарта буса, шо итден, шо шайтандан сени сакълама къарай. О сени шо саялы тарта, шо саялы сагъа тие. Шону тюзлеме герек чи. Неге тюзлей Расулуллагь, неге тенг эте, неге тие, неге тиегенлени къабул этигиз деген, сагъа бирев тюзлей буса, тюзленме къара дей. Ону болмай. Мен гёремен, дей, шо шайтанны гире туруп. كأنها الحزف. Пайхаммар алайгьиссалам гьатта пример гелтире бизге, уьлгю. Мен шайтанны гире туруп гёремен, нечик гёремен? Гьазаф йимик деген. Гьазаф, غنم سود صغار تكون باليمن дейди. Бир къара къозулар йимик гиччи маллар, гиччи маллар. Йеменде болгъан шо, Йемендеги къара маллар йимик гёремен. Оьзюнг ойлашып къара. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Бир яман бир адам жыйыны яшыкъдан гиреген адам нечик бола, алаша болуп, алаша болуп гире. Открыто гиреген адам бир башгъача бола. Шу бир къара къозулар малланы арасына нечик гире? Шо кюйде гире туруп шайтанны гёремен, ятланы арасына, адамланы арасына. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Нечик агьамиятлы зат болма герек жамаатда тыйып токътамакъ. Гьали шу гьадисни сиз эшитдигиз. Шуну шу кюйде англамагъанлар да бардыр. А, тыйма тарыкъ, тыйма, тыйса не бола, тыймаса арив, рагьат бола деп ойлаша. Шу гьадисни де англагъан сонг адам бир адамгъа тиймей токътаса нечик болажакъ? Гьа? Дагъы айтгъан затны маънасы болмай шу адамгъа. Сен болгъанча пайдаланма къара эшитген затдан. Гьали бир ерде машинангны, гьа, о басып гетдинг, ондан да чыкъгъан теллер болгъан. Гьар йыртып гетдинг. Дагъы шондан сен гьайдажакъмысан? Я, шунда сурат бар эди деп, эсингни жыйып айланажакъсан. Сагъа намазда шу шайтан гирип намазынгны тырнай, аралыгъыгъызда питна сала. Неужели шону оьз-оьзюнге, дининге зарал этемисен? Этме. Аллагь тавфикъ берсин бизге, я Аллагь. Шу маънаны герти кюйде англап, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны суннатына таби болуп, суннат дегенде биз англадыкъ, намазны тюзлемек борч деди чи. Ой, олай булай гьайсызлыкъ ярамай, борч деди. Болгъанча сен де, сен де, сен де шуну гьар ким тюзлеп йиберсе къырыйындагъы адамны, 30 адам, гьар ким къырыйында бир адам тюзлесе, уже нече, 90 адам бола. Сафлар тюз болсун деген заманда, сафлар тенг болсун дегенде, къара, бир дагъы момент бар, бир дагъы ери бар шунда. Булайына тюз болгъандан къайры, гьали биринчи ряддан сонг гелеген экинчи ряд бар чы, аралыгъы муна гьана. Шу этип, шу зира деп айта. Бир, эки, уьч деп. Уьч зира бола шей санасанг. Нече бола общий примерно къошсанг, шуланы уьч керен санасанг, метр ярым. Биринчи ряд мунда болуп, экинчи ряд о мунда 2 метр, 3 метр арада болма ярамай. Гьар да сафланы аралыгъы да муна шулай, шо саялы муна гьизар этген, гёремисен? Аралыкълары да бир йимик болма герек, расстояниясы да. Ай, шулай сафлар да тюз болмаса, шайтан нарази болар шулагъа, шайтанны арасына сююнюп, къуванып, шайтанлар да геле шону аралыгъына. Яни, бакъ, бизин адамлар биз бар деп, юреклерде бусурманланы бир-бирине тюз болмай деген. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.